Feliz djasabra! Ta spera ku tur hende ta bon. Bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí di tur kos un diki ku boso. Keda pendiente pasobra mas ki ratu lo mi bisa ke persona òf e personanan ku lo bai mak kans riba e shen florin. Pero promé ku mi hasi esaki dam un tiki di boso tempu. So awe mi kier a bai duna boso mi pensamentu permitir un tema y asina e pone luz riba kos. Anto esaki ta bai over di hendenan ku ta tuma desishon pa hasi sierto kosnan kual esakinan di mes ta hasi influensia riba otro hende ku ta rondó di nan. Pasobra nan ta pretendé kos ku ku ta kita andere personanan su nan rus ku kos. Manera mi ku por ehèmpel nos bisa bo ta traha na un un kompania anto un kolega di bo a disidí ku di un of otro reden e no ta gusta bo. El a disidí ke ta bai hasi bo bida moeilijk. Anto esaki trobe ta un desishon di mes ku ta hasi influensia riba bo, pasobra loke ta ku tur dia bo ta yama bo konfrontá ku kosnan ke ta pretendé ku ne riba bo. Anto esaki por pone bo yega asina leu ku bo por hasta bai tuma desishon di tuma ontslag pasobra bo ke men ya bo no por sigui deal ku e kos. Dios un hende. Ku a tuma un desishon pa hasi sierto kos, esaki ta hasi influensia riba bo bida, ku esaki ta pone ku ta yega asina leu, ku bo ta haña bo tin ku tuma desishon pa hasi algu ku eigenlik bo no ta kere hasi, pero bo ta tin ku hasié pasobra ku ta hasi influensia riba bo. Esei ta e kos, pasobra mi ta bisa nos tur ta make kos di mei. Ku hende ku ta pretendé, nan ke pretendé kos, kos ta bia influensia riba bo, kita bo rust, duna bo dolor di kabes, tin bia bo ta mira e kos aki ta bini djaleu, anto e kosnan aki ta kansa bo, nan ta kansa bo, anto ta esei mi ta kere pone lus riba e kos aki awe, pasobra esaki ta e kos niun hende no ta para ketu. pa nan pensa kiko nan desishon i nan aktitut ku kos ku nan ta pretendé ta hasi ku otro hende ku ta rondó di nan. Nan ta bira di esnan ku ta hasi influensia riba di nan bida, pero no esun ku di nan ta hasi riba otro hende su bida. Ta esei mi ke pa pone lus riba dje awe pa asina e hala atras pa nan para ketu un ratu i por wèrk. I pensa ku bo tambe, bo pensamentu i bo aktuashon tambe tin influensia riba otro hende su bida. Dis para ketu un ratu i pensa esei un ratu. Ami ta disi esei, mi ta kere kompartí ku bos awe. Dios sabe bien ta kòrtiku. Si tin hende ku tambe ke duna mi nan pensamentu i nan perspektiva riba esaki, mi a bisa bos mi ta altijd open. Pone esaki bou di e video y comparti esaki cu mi pasobra mi ta baniu tambe na otro hende su pensamiento y perspectiva riba cos. Di e manera aki tambe mi kier a bay pa e di dos parti di mi video caminda mi ta bay saca e persona of e personanan cu ta bay mak kans riba e shen florin. Di e manera aki mi ta kere bisa ku e persona òf e personanan ku ta bai mak kans riba e shen florin siman pasá Vi a duna bosnan dos pregunta ku bosnan ta tin ku manda e kontesta korektonan pa mi i esaki ta ta un di e preguntanan hoeveel zintuigen heeft een mens? Dus kuantu sentido un hende tin? Vi. Het goede antwoord is C. De mens heeft vijf zintuigen: horen, zien, ruiken, proeven en voelen. Het goede antwoord is C. Dus e kontesta korekto ta C. Esaki ta sinku, esaki ta ku ta tende, mira, ku hole, ku smak, anto ku mishi. Esei ta e sinku sentidonan ku hende tin. Pero esaki mi tin ku bisa derbei ku esaki no ta klòp nit helemaal si bo punta sierto personanan. Pasobra nan ta beweer ku eigenlijk hende tin mas sinku sentido. Sorry. Mai nuebe sentido. Anto manera por ehempel e sentido di balansa mi ta un di nan. Ke men disir ku sei ta sinku ta e kontesta pasobra sinku ta e mas bisa bekende algemeen sentidonan ku kasi tur hende sa. Ta p'esei ora esei ta bira sinku, pero mi ta diskera a bisa esei derbei. Nos ta bai bai ku e di dos pregunta, kual esaki tabata ta, Welke smaak proef je met de voorkant van de tong? Dus kua smaak bo ta proef ku e parti dilanti di bo lenga? Vi. Het goede antwoord is B. E kontesta korekto ta B, zoet. Pero obia was drobe. Mi tin ku bisa derbij ku esaki tampoko eigenlijk no ta korekto helemaal. Pasobra esaki ta ta algu ku fina aña den 1900 nan aki nan a stablesé esaki. Pero esaki ta e kos ku den e tempu moderno aki nan a realisá ku esaki no ta klòp. Vi. Overal op je tong proef je zoet, zuur, zout, bitter en umami, sinds enkele jaren de vijfde smaak. Het is dus niet zo dat je zoet op het puntje van je tong proeft en bitter aan de zijkant. Overal op je tong liggen smaakpapillen en die kunnen alle smaken waarnemen, want een papil bevat alle smaakreceptoren. Je proeft niet alleen met je tong, ook je gehemelte geeft smaak door. Doe maar eens wat zout of suiker op het puntje van je vinger en duw het tegen je gehemelte. Oké, dus kiko Vita bisa bo sa kinan ta ku eigenlijk tur kaminda riba bo lenga bo ta proef zout ku zuur ku zoet ku bitter anto ti hasta unami tambe ta pei ku nan a ontdek tambe ku ta di sinku smak ku hende ta proef. Anto e ta bisa ora ku pasobra riba bo bo lenga di mes bo tin e smak respektornan reseptornan anto esakinan di mes kada un di nan ta in staat pa nan haña smak tur esakinan. Anto e ta bisa ora ku tambe no ta solamente ku bo tong ku bo lenga bo ta proef smak pasobra bo shel i boka kesenan tambe bo ta smak kuné. Anto e ta bisa ora ku si bo ke bo por hasi e proef pa bo mira ku e ta klòp pone un tiki salu òf suku riba bo riba bo dede anto primi esaki tegen di bo di bo shel i boka anto asina bo ta mira ku ku en bèrdat ku no ta ku bo lenga so bo ta pruf. Esei ta loke ku mi kier a tambe duna bo esta informashon pero en bèrdat e personanan ku a manda pa mi ku e unu tabata C anto ku dos ta B ta nan ta bai mak kans riba e shen florin. Esaki ta e personanan ku a manda pa mi kontesta korekto. Dus ta nan ta bai make kans na mi kue mi telefòn derbei pa asina ei mi bai laga mi asistent pa e kis e persona ku lo bai make kans riba e shen florin. Un bia mas mi ta bisa atrobe mi no tin influensia riba esaki e number ku mi asistent kis ta te e persona ku a gana e sèn. Dus dan nos bai wak ta ken. Kies een nummer tussen 1 en 10. Hier heb je een willekeurig getal 2. Number dos, number dos, ta ken ta number dos? Uh, Luciani. Luciani, ta ta e ganador. E bia aki. Mi ta bai hasi pa bo haña risibí esaki mas pronto ku ta posibel. Asina fásil ta pa bo haña kompartí esaki ku mi. Entonces si ainda bo no a aboner òf suscribe na mi kanal, kòrda bai hasi esaki. Primi riba e notifikasi bèl, kòrda pone riba all. Ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. Anto tambe si bo ta gosta mi videonan kòrda dal riba e duim omhoog asina e motivá mi pa mi sigui kompartí ku bosnan. Ya pa asina ei. Boso a ta na comparti e momentonan aki ku mi. Te aki nan ku mi ta yega awe. Mi ta spera ku tur ta pasa un geweldige djasabra. Bai poko poko. Cuida kurpa. I lo mi mira boso den mi próksimo video.